Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu herba kepada semua peminat-peminat herba. Dan pada hari ini saya berkongsi dengan kamu semua, rekan-rekan semua, peminat semua yang ingin belajar tentang herba ini. Dari ini saya akan menunjukkan satu lagi herba untuk tonik penyakit yang batuk-batuk, dan mungkin ini banyak lah ini di tempat kamu. Dia boleh merawat batuk-batuk, dia juga boleh merawat daripada sangatan binatang-binatang berbisa. Jadi kita perkenalkan, ini dia pokoknya ada nama nih dalam bahasa Melayu, tapi saya lupa sudah. Banyak juga saya research ini, saintifik pun ada juga saya belajar sedikit-sedikit, tapi lupa sudah semua ini. Asal konon-konon dulu saya ini pernah juga bekerja di kawasan hutan simpan nih, ada yayasan dulu. Kalau setakat nama-nama burung itu, banyak tuh. Saya tahu nama dulu, tapi lupa sudah lama sudah kan. Nah ini dia, pokok dia ini kita kasih bersih-bersih dulu. Ini pokok ini dipanggil sebagai sisibu kalau dalam bahasa dusun lokal lah. Tapi lain tempat dusun ini lain dia punya bahasa nih, lain ada yang panggil. Tapi kalau tempat kami ini kena panggil sisibu. Jadi yang kena ambil nih yang macam batang muda begini nih. Ini ambil, tapi ini banyak jenis nih. Ini tidak subur nih, ada yang subur. Besar dia punya besar dia punya batang, lagi lembut. Ini tidak berapa subur. Pasal di bawah pokok nih. Dia suka yang lembab-lembab tempatnya tumbuh nih. Ini ambil batang dia ini, kasih bersih, boleh juga buka dulu dia punya bagian kulit luar. Lepas itu baru tumbuk, ataupun kasih bersih begitu saja, baru kau makan saja, macam makan tebu. Dia punya air tuh ambil, jadi dia punya sampal tuh bikin tampal yang bagian terluka, yang kena sangat, yang bisa-bisa lah. Tapi kalau untuk yang batuk-batuk, yang lengahan tuh, ini kalau saya selalu nih saya kasih bersih saja kan, potong, kasih bersih, buka kulit dia. Lepas itu baru saya kasih blend dah. Lepas itu saya saring, baru minum tuh air dia. Sampai 1, 2, 3 botol mineral tuh saya ambil, banyak saya ambil. Untuk 2 minggu begitu. Jadi cara dia pun begitu juga, macam biasa juga. Sebelum kita ambil setiap herba ini, mesti orang bilang ada juga baca-bacaan lah. Bukan juga bacaan apa, kita minta izin betul. Kita izin kepada Maha Pencipta, Allah lah. Kalau bagi yang Islam tuh kepada Allah. Jadi mengikut kita punya kepercayaan masing-masing. Kalau dalam Islam baca Bismillahirrahmanirrahim, lepas itu selawatlah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi itulah baru ambil. Dan bagian-bagian yang kita ambil itu pun mengikut tertib juga tuh. Mesti yang semua sebelah kiblat, sebelah matahari terbenam. Itu ada sebab tuh begitu, ada asbab dia, ada tertib juga. Nah jadi harap kamu semua paham kia, ini dia punya pokok nih begini lah ini. Ya macam tabu sikit nih, tapi lain juga lah. Ini kalau ada kamu jumpa begini dekat rumah, janganlah kamu kasih spray. Sayang nih herba nih, berguna betul. Sekarang nih bukan makin senang kita nih, makin suksa kita kena himpit-himpit nih keadaan begini nih. Asal berbatuk sikit pergi hospital, nah kompom positif sudah.
bukan juga apa nih kita nih anulah apa itu anti vaksin, tapi lebih bagus kita guna herba-herba untuk berobat. Jangan sampai kita tidak tahu jenis herba, kasihan anak-anak. Ini pun ada 2 jenis ini yang ada satu lagi yang bunga dia warna merah, ini bunga dia warna putih nih. Ada 2 jenis. Ya, jadi setakat di sini saja perkongsian kita hari ini. Semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada semua yang menonton video ini. Dan kalau macam video ini ada kekurangan, mohon di komen lah, itu di komen. Pasal tujuan saya ini bukan untuk mau famous, berkongsi tentang nih herba. Pasal kalau kita tidak berkongsi tentang nih herba nih, sayang nih, satu hari nanti pupus sudah ini herba ini. Jadi itulah, kita sama-sama belajar. Siapapun masih lagi belajar nih, banyak tempat-tempat saya merantau, pergi tempat kampung-kampung lain, minta tunjuk apa obat-obat. Jadi kira senang sudah ini saya buat video, orang tengok saja sudah tahu. Di sini saja, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.